Niliman manov kamsa nilitum ladak labangsu Karbenglong along nilitum ladak west Karbenglong along sitami nilitum labangsu Karbenglong Labor Union nilitum gedun nangko othege lailo nilitum la kedon arat sitami nilitum kam kacuklem mate lasu kam lasu asai do kapre kasai sitami nilitum do tempo utu lason kapre kasai kacongda tatum do pi kaposi nilitum kini labangsu padu kon bangke Labor Union pula suka cingrum pon long dia pansi nilitum pini isi la daing pon lo la pen nilitum West Karbenglong dongkamuka mabrang sitame pini seng pon lo nilitum masih non ke bang dia pang sitame lang sose kapang tang pon dia pansi kakisik cedang pon dia pansi nilitum Karbenglong la pen nilitum West Karbenglong sitame akenang so atema nilitum hala lebar aron sitame nilitum ke lebar kan pathetik aposi nilitum Karbenglong long sitame anutin nabang putin ta cini pernim pu lasu nilitum ka cini aje pansi pini labangsu pheran ke amai nilitum kanangkok lo su branch kesing lo kasi nilitum labangsu Karbenglong Labor Union ke dak West Karbenglong along ke nikan isi ansi nilitum dolang atema ke damtang nikan pai tariket hom si nilitum dopon atema nilitum Karbi India country long si tame lapen pirthe danglong tame lasu corona kacit hang flu bayok si nilitum pangdang pon long ledalo lapen ke nilitum lahai masih nilitum amoisa memede masih pini bangke nilitum la usana porsi dona kaklo lasi nilitum nang ke bangji pran kana bangke ang ton labor ke duan ke employed ponepo lapen ke union blote thongke poke phanle ke do la pugadilo isiwe da pansidelo lasi tempo punon tata mobile punon driver association punon hal hai ke mane isi driver association polote la nilitum pudamang ke ne jongjong phang ko nilitum chipucho lasi hal hai driver association pudamang to bangke aruadim lapen ke nilitum halapu East Karbenglong along sitame do building worker union pudu sitame lang litum bangke nilitum isi kahin uwe pudamde alang litum bangke ningkaning koita alang litum par et lo aposi alang litum pen sitame labangsu union long ke litum thetan aposi litum kachingrum pon long je pham ke bang je prang lang so se litum pham tang pon thegi pham lapen litum Karbenglong adya long kacherai pon thegi phansi neli Karbenglong lapen nilitum West Karbenglong sitame neli ke ya pon je pham lapen neli ke chok che ke lili doan sitame litum labangsu long litum ang so se ke pumi pon je pham lapen ke plang pon long rapeji pham ke du rapeji pham mat isi vet ke doji phansi labangsu union nilitum dona koklo aposi pirthe danglam ta lasu Labor Union ke dotang aposi litum Karbenglong long penta litum chengpona koklo lapen padu pona koklo lasi litum kaching ham akorte lapen injera tuman sitame labangsu long nang pacit tondon edje phansi nilitum pini labangsu hapona koklo lasi pini nilitum labangsu nang pacit tondon lapen nang pacit tondon lapen nang chingrum don along abangke nilitum malong tempo pensita menang citong dulu lapen ke utu pensita menang citong dulu lapen kaprek jam betul masih tami neli berta lo sitame Durga Puja pinang masih alang litum ta nang citong dun abang alang litum han pamis tame alang litum ta ada itu akam metang kam lo masih nang citong dun beda lo masih ke bang jilang ekang pena bang ke elitum langsung sepang tampon thegje pan lapen ke labangsu Labor Union long kedo thip je pansi neli kaching hana ko te lapen injera tum hanan sitame labangsu nang dudun ko posibili chuning rilo lapen isi kado we Karbenglong ke dona rapan tame neli ning pathe pon par piklo lapen ke elitum dak lapuson West Karbenglong dale ke doji lapugali East Karbenglong long sitame langsung se elitum pachet hang pon je pan lapen ke ilitum labangsu along tina branch long sitame West Karbenglong lapen Karbenglong along sitame ilitum kapado pon long je pandang kenang so lapen ke methang kachere kon panta kenang so lapen ke lebar karena tenglang pen ilitum langdam punon de
ladak kido tum an si chong dak long chaji la penang tan pen atum wang long le pu pu ne si tami dak isi union do ko si tum la so union pan karju la pen kaching wai awe blon te ladak ke klem je bang bang wang long le lo ku si kaching hon la pen ke kedon akan pansi tami la so teng pen tum ka teng pen tum klem pona ko la pen ke tum la so ron la mang ke tum lebar pan ke kadu ka we ara sitame klem undi puli tum pan puli asi ilitum hello berthia danglang ke tenai lapen ke ilitum long silu no order ta ilitum long sidulo lapen ke political party ta ilitum along sidulo ilitum methang masi anu tinta aja kam chido rabu posi ilitum lanso se karbenglang motom mas council lapen ilitum kaching han MP lapen MLA lapen dak karbenglang motom mas council asi am tuliram wahan sitame ilitum labangsu lebar union apan lebar bill kapapas ponje pan lapen ge nilitum long na che tongje pan se nilitum non ke bangji apora bang ge nilitum ke bangji pan se chesik ponlo lapen nilitum lebar union pan nang deng pon wek nangi lapen non 34 department kilong je pan lapen ke 40-50 laso department ke doji long sitame nilitum lebar union mate labangsu lebar department apan nang mana department along kapar lo ponji pharmacy lasu na implement je phanta nilitum lebar hoi ban isi nilitum phanang pachini na kaklo la nilitum labangso lebar union ke kadok we kor te phanta mi kasor sa ponji alam dawe lebar long mate labangso lebar union long nang lidang lo bote kache bhong ka weda ji phan kaching hong lapen kachera lapen kajinsu lasu kedu pon long je phansi ilitum labang solong kaduk we ara sitame nang pachi tonu nang po